Réponse de Mejnoun à Leïla. Cruel, quand tu prodigues à d'autres yeux un sourire où brille toute la fraîcheur du printemps, faut-il que l'infortuné Mejnoun en soit le seul privé? Divinité bienfaisante pour tout ce qui existe, ne devais-tu donc être un supplice que pour moi? Source rafraîchissante de la vie, tu ignores l'ardeur de la soif qui me dévore. Le traître, il peut y puiser à pleine coupe, et moi, mes lèvres brûlantes et desséchées en désirant en vain une seule goutte, et elle leur est refusée. Kotzer s'y désaltère avec délice. Qu'importe la vie de 1000 Alexandres s'il la perd en la cherchant. Cependant les tourments d'Alexandre, malgré toutes ses fatigues, approchait-il de ceux où, dont la nuit ténébreuse de la séparation, mon cœur demeure en proie? Je l'ai lue, cette lettre que ta main a tracée. Elle m'a fait verser bien des pleurs. Que de nouveaux chagrins l'a fait naître dans mon âme. Jamais, me dis-tu, tant que tu existeras, mon souvenir ne s'effacera de ta mémoire? Parjure! Et c'est sous l'attente même de mon rival que tu peux de la sorte insulter mon amour? En croirais-je à tes lèvres, ces lèvres perfides qui ont pu trahir tes serments? Mais en supposant que tu brilles encore de tout l'éclat virginal, et que la vertu seule soit sortie de ta bouche innocente, hélas, que de motifs suffisants un amant délicat trouverait encore dans ta conduite pour empoisonner son repos? En proie à chaque instant à 1000 soupçons cruels, la plus légère apparence d'infidélité devient à ses yeux une preuve irrésistible. Une fourmi, dans son esprit inquiet, se transforme en un serpent venimeux qui porte à son âme 1000 blessures mortelles. Une colombe vient-elle à s'abattre sur la terrasse de son ami pour becqueter dans sa main le grain qu'elle lui présente? Dans un mouvement de jalousie, il voit aussitôt dans cette colombe la messagère d'amour d'un perfide rival. Tu lui refuses, dis-tu, les moindres caresses. Mais n'est-ce pas pour mon cœur un supplice assez cruel que de le savoir sans cesse près de toi, que de me le figurer à chaque instant du jour et de la nuit, s'enivrant de ses traits chéris, de cette beauté céleste dont depuis si longtemps la vue m'est interdite? Le chagrin qui le mine, ajoutes-tu encore, ne tardera pas à terminer son existence? À Dieu ne plaise, que je désire une mort qui ne changera rien à mes longues infortunes. Assez d'autres s'en réjouiront. Assez d'autres pourront prétendre à la possession de ta main. Mais moi, victime dévouée au malheur, mes implacables ennemis m'interdiront de nouveau tout espoir. Fatale destinée, errant sans nul dessein au gré d'une imagination qui m'égare, je suis comme une poussière légère dans l'habitation du désespoir.